Хуссар ӕфсӕддон зылды артиллеристтӕ сарӕзтой марш Цӕгат Ирыстонмӕ. Фӕндзай ӕстӕм ӕфсады дӕлхайӕдтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой ахуыртӕм. Тарскӕйы полигоны 1000 ӕфсӕддонӕй фылдӕр быдырон уавӕртӕ ӕвдисынц сӕ арӕхстдзинад. Ахуырты архайынц техникӕйы 101-ы. Ӕрдзон уавӕрты спайда кодтой 152 миллиметрон хӕддзу гаубицтӕй. Уыимӕ сарӕзтой ӕхстытӕ ӕмбӕхст ранӕй. Полигоны артиллеристтӕ бакуыстой сӕрмагонд хӕслӕвӕрдтыл. Батареятӕ ныхкъуырд радтой мӕнг знаджы ныббырстӕн. Ӕдӕппӕтӕй артиллерион ӕркасты Цӕгат Кавказы архайы 4000 ӕфсӕддонӕй фылдӕр. Мӕнг ныхмӕлӕууӕгӕн ныхкъуырд дӕтты ракетон-артиллерион техникӕйы 300 иуӕджы. Ӕфсӕддонты лагерон ӕмбырд аххӕсдзӕн дыууын ӕвдӕм мартъийы онг. Стрельба прямой наводкой. Бӕрӕггон мысантӕ ӕхстам комкоммӕ хъавгӕйы хуызы. Зынгӕхсджытӕ акъуырдтой ӕппӕт мысантӕ дӕр, сӕ хӕслӕвӕрдтӕ сӕххӕст кодтой. Батарейы архайдӕн ӕвӕрын хорз ӕмӕ иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ӕфсӕддонтӕн лӕвӕрд уыд ӕртӕ сармадзаны нӕмыджы. Фыццаг ӕхстӕй чи акъуырдта, уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, райстой иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Стыр къуылымпыдзинӕдтӕ батарейы размӕ нӕ сӕвзӕрд. Ахуырты размӕ сбӕрӕг кодтам ориентиртӕ ӕмӕ уыдон хынцгӕйӕ архайдтам.